lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai pawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lam hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap ga, ndai mungga hte anhte a shawng lam hpe gaw gap ga ngu nna ga saw mayu ai re. Dai ni anhte mungkan ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten hta Karai Kasang hte n mai daw hka ai. Karai Kasang hte daw hka jang, masha gaw lam makau ai du wa ai. Karai Kasang hte tsan gang jang, gwi byin wa ai, kawsi hpang gara hkrum wa ai. Rai timung, Karai Kasang hte n daw n hka ai wa, Karai Kasang hte hkawm sa ai wa matu gaw, shani shagu mung myit pyaw lam lu ai, shani shagu hkawm sa lam hta mung Karai Kasang kaw na chyeju lu la ai. Dai majaw Karai Kasang hte n daw n hka ai ni tai nga ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya anhte ni Chyum laika gaw hti yu ai shaloi Karai Kasang gaw lu sha lam, nga mu nga mai lam, kaning rai jang lu la na lam law law tsun dan da ai. Dai ni Chyum laika hpe hti nna tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, shing rai jang Karai Kasang kaw na mu, mu lu ai chyeju, n mu lu ai chyeju mu anhte lu la na re, ngu nna yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re. Ya, Dawi hte Yonatan a lam hpe ngai hti yu jang, shinggyim masha gaw chyeju chye dum ai wa tai na grai ahkyak ai. Chyeju chye htang ai wa tai na mung grai ahkyak ai. Chyeju chye dum ai wa, chye htang ai wa sha n re, chyeju chye galaw ai wa tai na mung grai ahkyak ai ngu hpe ngai sharin la lu ai. Ya Yonatan gaw Dawi jam jau jam hkaw hkrum nga ahkying aten hta, Dawi hpe grai karu maya ai wa mung rai nga ai. Dawi a grai tsawra dik ai manang mu rai nga ai, shi a kahkau mu rai nga ai. Ya Yonatan gaw Dawi a ntsa hta grai kaja ai wa re, Dawi a ntsa hta sadi dung ai wa re, Dawi a ntsa hta karu maya ai wa, chyeju galaw ai wa mu re. Shi hkum hpe shi tsawra ai zawn, Dawi hpe mung grai tsawra ai kahkau rai nga ai. Htawm de hpang de Yonatan si mat ai. Rai jang, Dawi gaw hkawhkam byin wa jang, Yonatan hpe chyeju htang mayu ai majaw, Shawlu a lakung lama kaw na, kashu kasha ni kaw na, Yonatan a kashu kasha ni kaw na, kadai nga nga ai kun, nga na sagawn shangun ai. Sagawn sagawn ai jang, Mehpiboshat hpe wa mu tam la hku rai nga. Ya Mehpiboshat hpe shaga la nna hkawhkam wang de shaga la. Ya 2 Samuela laika daw kaba 9 daw kaji 7 kaw hti yu ga. Bai Dawi gaw, hkum tsang e, na nwa Yonatan a matu ngai nang hpe teng teng chyeju htang na de ai. Na nji nwa Shawlu a ga dachyawk mahkra ngai nang hpe bai jaw na de ai. Nang gaw nye a sha ku hta tutnawng e sha nga lu na rai ndai, ngu wu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Dawi a asak hkrun lam hpe yu la ga. Dawi gaw chyeju chye htang ai wa re ai majaw, shi a shu mashi shu masha prat dingnawng mung hkawhkam tingnyang kaw na n yu ai, hkawhkam prat tup galaw lu ai wa rai nga hka ngu ngai gaw dai hpe chye na lu ai re. Dai ni, tsawra nu wa ni e, anhte mu, Yonatan a asak hkrun lam hpe yu la ga. Yonatan gaw sadi dung ai wa, chyeju chye galaw ai wa, Dawi a ntsa hta grai kaja hkra asak hkrung ya ai wa tai wa. Shi gaw dai zawn e chyeju n lu la timung, shi a kasha prat hta dai shaman chyeju bai hkam la ai, Dawi a chyeju htang ai hpe bai hkam la lu ai, ngu hpe mu lu ai. Ya 2 Samuela laika daw kaba 9 daw kaji 13 kaw hti yu ga, shing rai, Mehpiboshat gaw Yerusalem mare nga nga nna, hkawhkam wa sha ku hta shani shagu sha nga lu ai da, wau, mauhpa i. Ya Mehpiboshat ngu wa gaw, hpa baw hpyen hpaji sharin yu ga wa n re, hpyen bu hpun palawng hpun yu ga wa n re, hpa baw agyi mu n re, adu mu n re, hpyen du mu n re, rai timung, hkrit hkam dik ai Dawi hkawhkam hte rau, Dawi a sha ku hkungga hta rau lu rau sha lu ai ngu ndai gaw, mauhpa shaman chyeju rai nga ai, shaman chyeju rai nga ai. Ndai gaw kawa galaw kau da ai akyu kasha bai hkam la ai. Kawa chyeju galaw kau da ai gaw kasha prat hta nga mu nga mai chyeju bai lu la lam rai nga ai. Dai ni, Yonatan gaw chyeju galaw ai wa, kasha gaw shaman chyeju hkam la wa tai wa. Tsawra nu wa ni e, Dawi mu, chyeju hpe malap ai wa re, chyeju chye htang ai wa re. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mu, chyeju chye htang na grai ahkyak ai. Tinang chyeju lu galaw ai wa, tinang prat hta chyeju galaw dat jang, tinang kashu kasha prat hta Tinang n galaw da ai nta rawng lu na, tinang n hkai da ai tsabyi si di sha lu na, tinang n dan mahkawng dan da ai mamdu mamka namsi namsaw hpe di sha lu na re. Dai majaw dai ni tsawra nu wa ni e, anhte asak hkrun lam mung, tinang hpe chyeju galaw ai wa nga jang, tinang mung chyeju htang ai wa, dai lu hkra shakut ga ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni anhte hte ni dik htum ai chyeju htang na gaw kanu kawa re ngu na ngai gaw dai hku mu ai. Dai ni kanu kawa ngu anhte a matu grai manu dan ai re. Dai ni kanu kawa ngu ni gaw anhte kashu kasha ni kaw na kachyi sha lu ai rai timung, shanhte ni lu malu mahkra anhte hpe jaw ai. Kanu kawa hta grau kaja ai mungkan ntsa hta n nga ai. Dai majaw dai ni kanu kawa gaw anhte hpe chyeju galaw ai wa re. Anhte asak aprat ram wa jang, n-gun ja wa jang, ja gumhpraw lu tam wa jang, anhte hpe chyeju galaw ai kanu kawa hpe chyeju htang nga ga, kanu kawa hpe chyeju htang ai kashu kasha ni galoi matsan ai yaw, kanu kawa hpe jaw lu jaw sha ai kashu kasha ni, ja gumhpraw tam timung grai masan sa ai, hpa bungli galaw timung aw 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 rai na lu la ai, kanu kawa hpe jahpring tsup ai wa, lam shagu hta hpring tsup ai chyeju hpe lu la ai, kanu kawa hpe yu ai kashu kasha ni, grau grau nna sut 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 nna, galu kaba wa nna, lu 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 sha nga mu nga mai ai ni tai wa ai. Ya dai ni, kanu kawa ga hpe madat na jam jau ai kashu kasha n nga ai. Kanu kawa ga hpe madat ai kashu kasha ni jam jau mat wa ai, ngu sha nga ai re. Dai ni Chyum laika gaw yu yu law, Pru Maw Wa laika daw kaba 20 daw kaji 12 hta mung, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai ga hta, na asak galu lit ga, na nu yan nu wa hpe hkungga lara di mu she nga. Dai ni kanu kawa hpe hkungga lara galaw ai ni, tinang hkungga lara hpe hkrum ai yaw, kanu kawa hpe chye hkungga ni tai na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte kanu kawa lahkawng naw nga nga ai ahkying aten hta kanu kawa hpe yu ga. E, ngai gaw ja gumhpraw chye tam wa jang, lu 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 sha wa jang, nga mu nga mai wa jang she, nu yan wa hpe bau na re, jaw lu jaw sha na re, ngu na hkum tsun. Tinang gumhpraw chye tam wa, tinang gumhpraw lu wa jang she yu na nga yang gaw, dai ahkying aten hta na nu na wa ni nga yang she naw nga taw sa na re. Dai majaw dai ni, lu nga ai ahkying aten hta bau ga, lu nga ai ahkying aten hta jaw lu jaw sha ga, lu nga ai ahkying aten hta, lu mari ya ahkying aten hta, ntsa palawng ni, hpun palawng ni, chyahtap ni ra n rawng hkra, dai ni anhte jahkum tsup ya ga, kanu kawa hpe chyeju chye htang ai ni tai yang, anhte mung chyeju bai lu la na re. Tsawra nu wa ni e, dai ni tinang ntsa hta chyeju galaw da ai kanu kawa hpe chyeju n chye htang ai kashu kasha ni, galoi n galu kaba, hpa bungli galaw timung chyeju n lu ai, hpa galaw timung am hpa am n hkrup wa yaw. Dai majaw dai ni kanu kawa naw nga nga ahkying aten hta kanu kawa hpe chyeju chye htang ai ni tai nga ga, ngu nna tsun mayu ai ya ga langai mi nga. Kanu kawa a majaw ma mat wa ja gumhpraw gaw da, htam latsa n ga hkra kashu kasha ni bai lu la ai da. Dai ni anhte kanu kawa hpe jaw na grai maji ai, grai maji ai, dai hku n mai rai ai. Myit yu ga, aw, nye nu nye wa ngai n di di kaba hkra bau maga da ai. Shanhte anhte kashu kasha ni ntsa hta chyeju galaw da ai shade law sai wa, dai hpe hti yu sumru yu nna, kanu kawa hpe chyeju bai htang nga ga. Anhte kanu kawa hpe chyeju htang ai gaw kaman lila n re yaw, kaman lila n re, law law chyeju bai lu la. Ya dai ni mungkan ntsa hta nanhte yu yu nga mu law, mawa ni hpe tim yu mu law, galaw ga tim yu mu law, lu su taw nga ai ni, billion na law ban kaba ni, trillion na law ban kaba ni, shingdu labau hpe yu yu mu yaw, kanu kawa hpe tsawra ai ni, kanu kawa ga madat ai ni, kanu kawa hpe yu ai ni, kanu kawa hpe bau ai ni sha dai ni mungkan ntsa hta htik di du taw nga re. Kanu kawa hpe n yu ai kashu kasha ni, kanu kawa hpe ga la kra ai kashu kasha ni, kanu kawa hpe layung latup jaw ai ni, kanu kawa hpe matsa mawa galaw ai ni, dai ni mungkan ntsa hta kadai n lu su ma ai. Matsan charen re rai na paw, dingla wa timung kashu kasha ni chyi chyi re hte nga taw hpe ngai mu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni nang lu su nga mu nga mai mayu jang, kanu kawa hpe chyeju chye htang ai ni, kanu kawa hpe akyu chye galaw ai ni, kanu kawa hpe shingdu n tawn ai ni tai na grai ahkyak ai. Dai ni anhte mu, Yonahtan a asak hkrun lam hpe yu la ga. Dawi a ntsa hta chyeju galaw ai majaw, shi kasha Mehpiboshat a prat hta chyeju bai hkam la lu ai re. Dawi mung chyeju n htang ai wa n re, shi mung chyeju htang ai myit rawng ai. Shing rai jang, Yonahtan a amyu matu mara kaw na Mehpiboshat hpe shaga la nna chyeju htang ai. Dai majaw Dawi a kashu kasha amyu matu mara mung Karai Kasang kaw na chyeju lu la ai, ngu hpe tsun mayu re. Galati laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta gaw, masha gaw gat hkai hte maren dan la ai da. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung tinang gat hkai ai chyeju nli sha dan la lu na re. N kaja ai nli hpe n gat ai sha, kaja ai nli hpe gat ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya dai ni tinang kanu kawa ni tinang hpe atsawm kawm bau maka wa zawn, Karai Kasang jaw tawn da ai tinang kashu kasha ni hpe mu, tsawra matsan dum ai nli gat hkai nna bau maka ga, chyeju galaw ai nli dum gat hkai nna kashu kasha ni hpe bau maka ga, sadi dung ai, nli tum hpe gat hkai na kashu kasha ni hpe baw maga ga, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai nli tum gat hkai na kashu kasha ni hpe baw maga ga, Karai Kasang hta shamyet shanat ai nli tum hpe gat hkai na kashu kasha ni hpe baw maga ga. Shing rai jang, tinang kanu kawa tai nga ai ni kashu kasha ni hpe gara hku baw maga da, kashu kasha ni bai yu la, kashu kasha ni yu la na kanu kawa hpe dai zawn chyeju bai chye htang ai re. Dai ni anhte kasha ni hpe chyeju galaw dat yang, kasha ni mung anhte hpe chyeju chye htang ai tai hkra, Karai Kasang hkrung ai mungga hte matsun madun nga ga, shing rai jang, anhte mung chyeju lu la ai ni tai nga na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni asak hkrung nga ahkying aten hta anhte Karai Kasang hte n mai daw hka ai. Karai Kasang hte daw hka jang, kaman lila sha re. Karai Kasang hpe malap kau jang, Karai Kasang gaw anhte kashu kasha ni hpe malap kau ya na nga, Hosea laika daw kaba 4 daw kaji 6 hta tsun dan da ai i, na a Karai Kasang a tara hpe nang malap kau ndai majaw, na nshu nsha ni hpe ngai nan malap kau na nngai, da, hkrit na tsun nga i. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang n malap kau na matu, anhte kashu kasha ni hpe shingdu n kayin kau na matu, anhte Karai Kasang hpe galoi mung tsawra nna, sak hkrung ra, kashu kasha ni hpe mung Karai Kasang a mungga lam hta hkan nang hkan sa hkawm shangun ra ai. Kashu kasha ni lam n tam ai asak hkrung Karai Kasang makawp maga jang, anhte kashu kasha ni galu kaba wa na re. Anhte gumgai dingla wa jang, htam de hpang de ma ndai ni anhte hpe yu na re. Anhte kanu kawa hpe chyeju htang dat ai zawn, dai ni anhte chyeju galaw da kashu kasha ni mung anhte hpe chyeju htang na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni tinang kashu kasha ni hpe baw maga lam hta, tinang kundung hku hpe woi awn ai lam hta, Yawshu hte Kalep zawn atsam marai rawng na woi awn ga ngu nna tsun mayu ai re. Yawshu hte Kalep gaw atsam marai rawng nna Karai Kasang hpe kamhpa let, Hkanan mung de woi majen je shang wa yan re. Shan lahkawng a majaw, shan lahkawng ga hpe madat ai majaw, Israela kashu kasha ni gaw Hkanan mung shang sha lu ma ai. Shanhte n shachyaw da ai nta rawng lu ma ai. Shanhte n hkai da ai tsabyi sadi sha lu ma ai. Shanhte n hkai da ai mam dan sha lu ma ai. Shanhte n dan bang tawn da ai mam daw mam ka hpe madu na htu lu htu sha lu ma ai. Ndai gaw, myu sha ni hpe woi awn ai Yawshu hte Kalep a chyeju a majaw rai nga ai re. Woi awn ai wa ga hpe madat ai majaw rai nga ai re. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, anhte a kundung hku anhte kashu kasha ni hpe Yawshu hte Kalep a kasi hpe yu la nna, woi awn sa wa ga, kashu kasha ni mung kanu kawa ga hpe madat jang, galaw n galaw lu sha ai chyeju lu la na, tam n tam reng mu ai chyeju lu la na, bram n bram hkam la lu ai chyeju lu la na re. Hpa bungli galaw timung, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu na re. Dai ni anhte chyeju galaw nga ga, shing rai jang, anhte kashu kasha ni mung n galaw da nta rawng lu na, tinang a ta hte n shachyaw ai nta hpe madu la lu na, tinang n hkai da tsabyi si hpe di sha lu na, tinang n hkai da, tinang n dan bam da mam daw mam ka hpe madu la lu na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re. Na la mat sai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang chyeju htap mi htap mi a jaw ya nga u ga. Dai majaw anhte tinang gat hkai da ai shaman chyeju tinang bai dan la lu na re, ngu nna ndaram mi wa hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja